vreman apresie ki zot la nonbre, parski zordi nou pe koz lor enn groupman, premierman, de sitwayin angaze, donk enn groupman de fam, zom, zenn, ki ansam, ki'nn osi soke kouma boukou dimoun dan Moris, lor malerezman enn zenn, 13 an, ki ti marye, ansint, violante. Nou prezant premierman nou sinpati a lafami. E mintnan, nou anvi ki sa konferans de pres la, enn mesaz for ki nou pe anvi fer pase zordi, dan enn sitiasion ki nou finn trouve, nou, bann sitwayin Moris, ki nou apel noumem bann sitwayin angaze, nou'nn fer enn ti group lor Facebook, li'nn koumanse koumsa. Kot nou finn gagn boukou dimoun ki'nn interese pou vinn fer tann zot lavwa. Donk, nou la par rapor a bann zanfan ek bann zenes nou pei ki osi lavenir nou repiblik. Sa semenn la, ankor, nou finn aprann bann lezot ka ki, ankor enn fwa, inn fer nou gagn sok ek nou, nou dir ase. Parski li pa normal zordi kan nou pe koz violans, nou pe tann bann zenn ki dan maryaz, dan konkibinaz. Ena boukou bann ONG ki deza finn travay lor sa bann tem la, me ki malerezman finn inpe rant dan zorey bann sourd, e ki la nou pe relans sonet dalarm pou dir sitiasion la inn vinn konplike e ki nou bizin trouv bann solision konstriktif, efikas, pou ki nou kapav fer kiksoz pou nou bann zanfan repiblik. E nou pa pou ase dir li o e for. Nou pa interese pou rant dan bann deba kominal, ek osi pou nou, nou la pou dir non a maryaz e konkibinaz avan 18 an, ek nou pou ledikasion, sansibilizasion pou nou bann zanfan ek bann paran dan nou sosiete, pou ki nou bann zanfan kapav viv kouma bann zanfan. Zanfan dan ninport ki relizion ou kiltir dan kat kwin lemond, pa zis dan Moris, nou pe dir dan kat kwin lemond, ena drwa pou viv zot lanfans. Nou panse ki li bien inportan ki nou konpran ki dan nou bann lalwa e ki nou bizin fer tou pou ki nou koumans armoniz sa bann lalwa la o norm internasional, pou ki nou kapav protez nou bann zanfan larepiblik. Mo pas laparol Levna, ki pou koz lor tou so laspe legal. Ki laz nou kapav marye? Nou pou get Kod Sivil, nou ena de lartik, 144 e 145, ki dir ou nou gagn drwa marye laz 18 an. Me selman, ant 16 a 18 an, enn zanfan kapav marye, me li bizin konsantman so mama ek so papa. E la li kler, sa bann zanfan ki pe marye anba 16 an la, sa li ilegal sa, li bien kler lor la. Li bon osi nou gete ki pozision ete deor bann lalwa internasional. Ki laz gagn drwa marye? Dan Moris, nou bien for lor sign konvansion. Dayer, nou sign konvansion SEDAW. Me konvansion SEDAW, dir ou, non selman bizin pas lalwa, me nou ena osi enn obligasion pou met an plas enn mekanism ki marse. Ki kan ena zanfan pe marye, ou ki bann zanfan pe viv an konkibinaz, inn kit lakaz so paran, pe al viv avek bann zom, ki lotorite kone, ena bann flag ki raise avek bann lotorite pou ki zot kone e ki zot pran bann mezir ki bizin. Me ki nou trouve la, hein, se dernie semenn si, nou trouv ena zanfan ansint, inn marye, ena zanfan 12, 13 an, ki zot, zot pa marye, mo dir marye ant gime, me ki zot viv an konkibinaz, au vu, au su de tout le monde, de toutes les autorités. E fode pa nou bliye ki nou ena mem enn Education Act ki dir ou ledikasion li obligatwar pou tou zanfan ziska 16 an. Mwa, mo poz mwa lakestion, ki manier se fait-il ki bann zanfan la, olie pe retrouv zot dan lekol, pe retrouv zot dan lili? Li interpel nou kan nou trouv ki ti ena enn delegasion morisienn ki ti konpoze di minis de Zar e Zanfan, ki inn finn al signe avek so delegasion, li ale pou al sign SADC protokol lor Gender and Development post 2015. Me sa delegasion la retourn Moris, li pa sign sa protokol la. E sa protokol la dir ou klerman ki maryaz bizin apartir 18 an. Anba 18 an, zanfan, anba 18 an, se enn zanfan, so plas pa dan maryaz, so plas se lekol. Ena enn deziem protokol, protokol Maputo. Moris ale, al signe. Me kan nou al signe, nou sign li avek enn rezerv lor laz maryaz zanfan. E mo onte pou dir ki dan Lafrik, sa konvansion SADC la, se zis Moris ki pa'nn sign sa. Alor, ki volonte nou bann dirizan ena pou aret maryaz zanfan? Inn ariv ler ki lotorite aret vwal zot lafas e dir ki nou pei pa pre. Li irzan ki lotorite pran bann mezir konkre pou ki li fer fas a so bann responsabilite anver nou bann zanfan. Nou bizin aret sa krim ki pe arive dan Moris anver nou bann zanfan. Mo bien dir, se enn krim ki pe arive. Sa kolektif la, sa group angaze la, nou pe demann ki laz minimal maryaz vinn 18 an. Zanfan 16 an, avek ou san konsantman paran, fode pa li marye. Maryaz vinn laz 18 an. E nou osi dir e demande ki lotorite ena enn loportinite an or pou revwar so draft kopi de Children Bills. Kot bizin, nou insiste, bizin definir zanfan kouma enn et de moins de 18 ans. E trwaziem zafer ki nou pe demande, se ki nou tir seksion 145 di Kod Sivil. Kot inn dir ladan ki ou kapav marye ant 16 a 18 an avek konsantman ou paran, ki nou tir sa. E nou pe al pli lwin ankor, nou dir bizin amann nou kod penal, kot nou met child marriage enn ofans. Nou kod penal pa koz child marriage. Nou kod penal koz sexual intercourse with minor under 16, causing child to be sexually abused. Mo krwar inn ler pou nou rekonet ki child marriage se enn verite dan Moris e ki li pe fer au vu, au su de bann sitwayin, de bann otorite, e nou bizin mean business. Apar sa, biensir, ena bann lezot zouti legal ki nou pou bizin met an plas. Apar sanzman lalwa, li osi tre inportan, nou kapav sanz lalwa, me nou bizin kapav aplik lalwa la. Li inportan ki bann lotorite form tou bann stakeholders konserne. E li bizin montre ki li ena lakapasite pou aplik sa bann lalwa la, e sirtou nou bizin pratik enn politik de zero tolerans. Nou kont lor lavolonte politik e nou bann dirizan pou fer nou repiblik vinn enn repiblik meyer pou nou bann zanfan morisien. Aster, mo ena leplezir pas zot laparol a Mélanie Verger de la Tour Béranger, ki li, li enn sikososiolog, li travay boukou avek zanfan. Li pou explik nou ki linpak e bann risk ena kan ena maryaz e konkibinaz avan 18 an. E kifer nou reinsiste zordi antan ki groupman sitwayin angaze, parski se pa zis dir al nou sanz lalwa, enn zanfan se enn zanfan, e efektivman, avek Children's Bill ki pe arive, nou bizin insiste ki laz minimum legal pou enn maryaz se 18 an. Kifer? Premie zafer ki mari inportan, se ki servo enn zanfan pou fini laz 25 an, 24, 25 an. Avan, nou pa ti konn ditou, nou pa ti gagn sa bann informasion la lor leservo. Avek bann resers ki pe fer aktielman e ki pe fer depi plizier zane lor neurosians, nou trouve ki tou seki apel cortex préfrontal, savedir tout laparti siperyer di servo, ki permet enn dimoun reflesi, pran bann bon desizion, konn limem, devlop so lanpati e mezir le konsekans de se zakt, tou sa parti di servo, donk siperyer, li pou fini devlope ver 24, 25 an. Donk, enn zanfan, li pa an mezir de realize tout le konsekans de se zakt. Donk, premie zafer, so servo pa ankor pare. Deziem zafer, o nivo so lekor, o nivo biolozik, enn zanfan pa pare deza pou gagn, donk, relasion sexiel prekos, seki enn maryaz pou inplike de facto. Donk, li pa pare, so lekor pa pare o nivo biolozik, li pa pare pou gagn enn zanfan, li pa pare pou enn groses. Dan l'OMS, an fevriye 2018, pe dir ki se le deuxième facteur de mortalité des enfants de 15-19 ans, se lagroses. Ena bann risk osi, pa zis pou mama la ki li enn zanfan, pou zanfan ki li gagne osi. Donk, so lekor pa pare o nivo biolozik, so servo pa pare. Trwaziem zafer ki inportan osi, e ki an lien avek, forseman avek leservo osi, se ki zanfan la, enn zanfan, li pa, an tou le ka, kan li pe marye e kan li an koup de manier prekos, li pa konn, li pa gagn tou linformasion pou viv so sexialite de manier responsab. Li pa inn gagn linformasion lor kan li pou gagn so reg, ki risk li gagne, qu'est-ce que la grossesse implique. Li pa konn nosion konsantman. Li pa pe aprann, li pa inn kone ki li gagn ledrwa dir non a enn relasion sexiel. Li pa inn aprann. Li osi, lefet ki li pa gagn, an tou le ka, li pa gagn ase matirite pou protez li, se ki ena risk ki so bann relasion sexiel pa proteze, li pa pran kontrasepsion, donk li gagn risk osi gagn VIH e MST. Donk, vreman sa o nivo fizik. Mintnan, o nivo psikolozik, enn zanfan, li pa gagn matirite pou rant dan enn relasion a de, enn relasion maryaz e Li pa pe gagn so lanfans, li pa pe viv so lanfans, li pa pou viv enn zanfan ki marye, li napli pou viv tou bann aktivite ki adapte a so laz, tou bann aktivite ki apropriye a so laz. Kot li pou zwe, kot li pou al koz ek so bann kamarad, kot li pou al lamer avek so bann kamarad. Ok, donk li pe rezwenn vreman sa pwin ki enn zanfan so plas pa dan enn menaz, enn zanfan so plas pa pou elev enn zanfan. O nivo sosial aster, ki mari inportan, se ki lamazorite bann zanfan ki marye, zot napli benefisie ledikasion, zot napli al lekol. Ki risk nou pe pran lor la, lor nou sosiete, a kour term e a long term? Nou pran risk ki zanfan la, li pa pou devlop so bann konpetans. Nou pran risk ki enn zanfan pa pe al lekol, nou pran risk ki li pa pou reisi gagn enn travay ki pou permet li gagn enn otonomi finansier, ki mari inportan. Donk nou pe diminie risk ki nou edike nou bann zanfan pou gagn enn egalite garson fi, egalite om fam, ki mari inportan pou nou pei. Enn lot zafer o nivo sosial ki mari inportan, se ki si nou pa ankouraz enn tifi, enn fam, pou li gagn enn otonomi finansier e ki li a egalite par rapor a sa, nou pe osi reponn de manier inadekwat e inadapte a lapovrete. Ok? Donk, pli nou empower nou popilasion, nou bann garson e nou bann tifi pou gagn travay e ogmant le reveni ekonomik, pli li gagn enn inpak pozitif pou nou pei. Donk, sa osi, kan nou pran risk aksepte maryaz bann zanfan, li pa enn repons adapte par rapor a lapovrete. Tou sa bann eleman la, e biensir lalis bien pli long, me omwin linpak ki nou trouve o nivo fizik, o nivo psikolozik e o nivo sosial di maryaz prekos ou di konkibinaz de nou bann zanfan, li al a lankont de bann konvansion, la Convention des droits de l'enfant ki Moris inn ratifie depi zwiye 90, ki Moris, an tou le ka, e accountable, ki nou dir ki nou al dan lintere siperyer de lanfan. E kan nou aksepte enn maryaz nou bann zanfan de la Repiblik de Moris, nou pa pe al dan le sans de lintere siperyer de lanfan. Donk vwala o nivo vreman psikososiolozik. E mo pou pas laparol a Nouda Bandoo, e ki li pou insiste lor aksion de sansibilizasion e ki nou bizin fer. Mersi zot tou seki prezan zordi. Ena boukou stratezi ki nou kapav met an plas, me kouma ninport ki program ki nou mete dan nou pei, nou bizin driven by evidence. Seki savedir ki nou ena bann resers, nou ena bann done ki kapav nouri nou bann aksion, nouri bann stratezi, nouri bann plan ki nou anvi met an plas pou kapav gagn enn meyer repons a seki pe pase e seki nou kapav met dan nou bann lalwa. Premie zafer, nou trouve ki nou ena enn lakinn par rapor a bann done, bann data, par rapor a bann maryaz ki pe fer de bann zanfan anba 18 an. Nou mank bann sif lor bann zanfan, bann zenn ki ansint, nou mank bann sif lor bann zanfan ki pe akouse. Eski nou pe monitor kouma bizin bann prezans bann zanfan dan bann lekol? Ek si wi, kan arive nou trouv enn zanfan inn absan pou enn long peryod, ki eski met an plas, ki zafer ki met an plas pou kapav monitor sa, pou kapav reget sa stratezi la, pou kapav follow lor bann long absans de bann zanfan dan lekol? Ek biensir, eski nou bann indikater de sante pou bann zanfan li ase for, ek si li pa ase for, mo panse inn ariv ler pou nou reget sa bann indikater la. Nou tou dakor ki se atraver sa bann informasion la, ek biensir kolaborasion de bann travayer sosial, de bann lotorite, ek biensir nou bizin pa bliye bann group relizie, bann reprezantan relizie, ki gras a tou sa zefor la ki nou kapav met latet ansam pou nou kapav konpran sa problem la. Sesi di, nou tou ki lor terin isi, ek mo panse zot osi, zot dakor ki laz, le sexual debut, savedir laz ki enn dimoun gagn so premie relasion sexiel, so premie rapor sexiel, li pa forseman laz 18 an. Souvan, li anba 18 an, nespa? E nou pe koz pou garson e tifi toulede. Donk, li inportan ki nou fer akse a bann informasion lor lasexialite, lanze d'enn sexialite ek enn groses prekos vinn tre kler. Ki ete sa? Dan ki nou pe rantre? Ki vedir enn maryaz? Maryaz, ki so bann anze e ki so bann konsekans? Nou bizin ena bann servis de counselling aksesib pou bann zenn. Kan mo pe dir aksesib, savedir ki se pa zis enn biro, donk nou diskit ek bann zenn, gete ki sistem de counselling nou kapav met an plas pou reponn a zot bezwin. Li inportan osi ki nou ena akse a bann servis de sante sexiel a bann zenn ki sexielman aktif. Donk, donn linformasion, wi, me donn bann servis osi, li tre inportan. Par exanp, zordi, si enn zenn anvi gagn linformasion lor bann risk sexiel, bann kestion lor sanzman ki pe pase dan so lekor kan li pe rant dan piberte, par exanp, oubien bann informasion lor kontrasepsion, ki bann diferan kontrasepsion ki li kapav gagn akse, ena bien tigit laport ki li kapav tape zordi zour. Ek ena bann zenn mem pa kone ki laport kapav tape. Nou pena osi enn servis dakonpagnman psikolozik ek bann striktir apropriye pou nou bann zanfan ki anvi sov depi enn maryaz oubien depi enn partner abizif. Nou pou koz aster enn zafer ki boukou bann lotorite inn esey koze, pa pe tro kone kouma pou koze, oubien met de lalinn apre, ala li la. Se ledikasion sexiel. Ledikasion sexiel, nou pe tann dir pe mete, inn mete, pa ase, pa pe bien fer. Nou pwin de vi, se ki ena enn gran travay ki lotorite bizin met an irzans avek bann reprezantan bann group relizie, bann lider relizie, bann lider kominoter de tou bor. Bann PTA, inklir bann paran, bann profeser, bann ONG, biensir, ki lor terin, ki pe travay avek bann zenn, bann zanfan, ek biensir, inklir bann zenn dan sa proses la. Nou pa kapav fer enn program pou bann zenn, nou pa inklir zot de le debi. Biensir, kan nou koz ledikasion sexiel, nou bizin rant dan bann detay, kisannla ki pou fer li, eski sa dimoun ki pou fer li la, li alez pou fer li, li pa per pou koze, si enn dimoun ouver, li konpetan, ek biensir, eski li konn bann metod, bann referral ki kapav vini par deryer. Donk, se tou enn bagaz, enn package ki nou bizin reflesi ansam, ek se sa ki lotorite bizin koumans reflesi. Se pa zis met enn modil, ala nou tick the box e nou dir nou fer ledikasion sexiel. Ena enn gran travay ki bizin fer pou nou gagn vreman enn bon ledikasion sexiel. Tou sa zefor la, li non selman pou protez nou bann zenn kont bann, li non pa pou zis protez bann zenn kont bann groses prekos ek bann risk ki to finn mansione, Mélanie, me li osi pou protez nou bann zenn, bann zanfan de bann infeksion sexielman transmisib, notaman le VIH ek bann lezot infeksion. Biensir, ledikasion sexiel, nou tou kone, li pa zis bann zenn, ledikasion se osi, li bizin pa limit ek bann zenn, li bizin bann paran, ek li bizin osi, nou bizin pa kasiet, se bann lider relizie. Nou bizin ena enn travay ki fer, ki bann lotorite lead sur la sensibilisation ek la kolaborasion de tout un chacun. Ena boukou bann paran, ena boukou bann lider relizie ki touzour ankor panse ki kan mo pou koz lor ledikasion sexiel, savedir mo pe dir mo zanfan oubien mo pe dir bann zenn al gagn relasion sexiel. Donk, li inportan ki nou drive nou diskour, ki nou drive nou bann stratezi de kominikasion par rapor a bann resers. Par exanp, l'UNESCO inn montre ki kan ou pe angaz bann zanfan, ou pe met bann program ledikasion sexiel, l'UNESCO finn montre ki sa bann zanfan la, sa bann zenn la, pou vinn plis responsab dan zot lasante sexiel. Biensir, ena enorm zefor ki bann lotorite bizin fer avek bann striktir lokal, e ankor mo remet lanfaz avek bann reprezantan relizie de tou bor, pou nou kapav sanz sa bann mantalite la, sa bann stereotip kouma mo'nn sit zot la, e ki biensir nou amelior lakominikasion dan lafami mem, dan laselil familial, pou ki enn zenn, li resi gagn linformasion apropriye kot li bizin gagn li, pou ki bann paran, bann guardians, kapav koz avek zot zanfan par rapor a sa, e ki nou kapav konbat bann baryer ki existe pou diferan rezon. Mo pas zot mintnan Anouchka ki pou fer le mo de la fin. Mersi boukou. Mersi, Nouda. Mo panse li inportan kan nou ekout Nouda, Lavna ek Mélanie. Zot inn montre ki nou ena bann zafer ki nou bizin vreman armonize dan lalwa. E fode pa nou pran sa lightly. Parski mo panse, e kan nou trouv bann lexperyans ek tou so kote lalwa ki pe dir, nou pe trouve ki ena bann gap. Donk, armoniz lalwa enn zafer inportan. Dezieman, kan nou pe koz sif, mo panse inn ariv gran tan ki ena bann resers, me vreman pwintiye ki fer pou nou konn bann sif ki bizin pou nou konpran sitiasion zordi lor terin. Parski nou pa kapav kontigne sey fer travay piecemeal, li pa pou marse. Si nou gagn sif, nou pou kapav vreman koz lor ledikasion ki bizin fer ek sa sansibilizasion ki nou pe planifie, me planifie par bann exper. Pa zis ninport kisannla pou vini, pou vinn fer sansibilizasion, kot bien souvan fer plis dimal. Enn sansibilizasion lor ledikasion sexiel, se pa enn klas biolozi pou zot. Li enn vre ledikasion sexiel. Donk, li inportan ki pran bann exper, pran bann dimoun ki kone pou fer travay la marse. Osi, enn zafer ki tre inportan, Children's Bill. Pe koze Children's Bill, inn koze, koriz mwa si mo ena tor, Mélanie, depi 12 bann ane? Oh, 12 an. Depi 12 an. Pou kontigne koze, mo krwar inn ariv ler pou met enn full stop. E nou, nou pe dir, stop maryaz avan 18 an. Sa se enn mesaz ki nou pe pase. Nou'nn donn zot tou bann linformasion, nou'nn donn zot tou konesans dan sa group sitwayin angaze la. E mo panse li inportan ki nou aret fons nou latet dan disab e fer koumadir, be, pa mo problem sa, problem enn lot dimoun sa. Non, nou pe dimann gouvernman, nou pe dimann lotorite pran zot responsabilite. Nou, kouma sitwayin angaze, ena so much nou kapav fer. Ek nou pou dir zot osi ki nou pe anvi fer. Nou trwaziem pwin, se konpran sa bann risk ek linpak ki, si nou pa fer kiksoz mintnan, ki pou ena lor nou bann zanfan, fizikman, sikolozikman e sosialman. Ek Mélanie inn donn nou boukou, boukou linformasion lor la. Donk, enn kiksoz ki nou pou fer biento, donk, mo remersie osi Marina, ki to'nn donn nou enn koudme pou sa. E donk, nou pou ena enn kominikasion ki pou sorti taler enn ti moman. Marina la mem, donk nou kone li pou sorti. Me osi, nou pou bizin ena kiksoz kot nou pe ale, nou pe al koz ek bann lotorite. Bien inportan. Parski nou, nou pa les sa rant dan zorey enn sourd, parski nou, kouma sitwayin angaze, nou osi, nou plin. Se bann mama, bann papa, bann zenn ki pe koze, nou plin. E nou anvi enn aksion aster. Vwala. Mersi. Laksion, setadir enn let, ou ekrir enn let omwin minis de la fami, de lanfan, prezidan, premie minis. Eski se zanr de kourye la ki zot pou avoye? Wi, li pou enn kourye, me li pa zis enn kourye ki, koumadir, enn let nou avoye, apre nou bliye li. Non, ditou. Nou pou avoy kiksoz ek tou lapwi legal ki nou bizin. E osi, nou, nou bizin ki pou fer apre sa. Se pa, la, nou pa les rant dan zorey enn sourd, nou tro trouve, nou tro tande, la nou anvi aksion. E nou, se sa. E nou deza ofer boukou, an tou le ka, d'ONG, de kolektif, nou deza demann d'armonize le de lwa. An fet, a Moris, ena de lalwa ki pe kontredir zot, se laz de matirite sexiel ki 16 an e le Child Protection Act, ki konsider zanfan mwins ki 18 an, me unmarried. E nou demande depi boukou lane pou armoniz vreman la definision de lanfan, ki enn zanfan, se enn dimoun ki mwins ki 18 an, sa mem tou. Pena kondision maryaz, pa maryaz, konsantman bann paran, pa konsantman bann paran. Premie zafer, e par rapor o Children's Bill, nou fer, anfin, an tou le ka, o nivo Kolektif Drwa Zanfan Morisien, e boukou ONG osi, nou fer rekomandasion pou sa. Donk, Ariv enn ler, e la nou trouv draft Children's Bill, nou pa trouv li ladan. Donk, li vreman mari inportan, li pa zis, kouma dir, dan nou lalwa nou pei, me osi ki Moris tini so langazman par rapor o Konvansion de drwa de lanfan, par rapor o CEDAW, par rapor a la SADC, ki, vwala, ki nou montre antan ki Eta ki langazman reel. E pou sa, se pa efektivman zis nou antan ki sitwayin angaze, anfin, ena boukou plis dimoun ki seki la zordi, me osi nou pe atann enn volonte politik de protéger nos enfants dans la République de Maurice. Adrese a ki, silvouple, korespondans, a ki? Ah, pa selman nou antan ki sitwayin, a la prezidan, anfin, o vis-prezidan de la Repiblik, o minis, o minister de l'Égalité des genres, à tout le monde. Enfin, je veux dire, c'est pas juste de se dire, c'est pas juste les ministres, et c'est à nous aussi, donc c'est les décideurs qui ont, en tous les cas, à aujourd'hui, la possibilité de faire changer les choses. Nous, que ce soit les ONG, les citoyens engagés, on a cette responsabilité en tant que citoyens ou parents de faire bouger les choses. Vous, la presse, vous avez une responsabilité qui est importante. Donc, tous les rôles modèles, donc on invite vraiment tout le monde, c'est pas juste l'affaire de l'un ou de l'autre, mais tout le monde, on s'engage pour protéger nos enfants à Maurice. Ek osi, mo panse inportan, parski nou koz CEDAW taler la, e mo panse nou pou osi avoy enn shadow report dan enn lot letan, pou ki CEDAW konpran ki pe arive. Donk, nou pou avoy enn shadow report a CEDAW. E nou mem kapav fer enn claim, hein, anba ena enn optional protocol ki nou signe, ena enn lartik 8, nou kapav fer enn claim a CEDAW. E nou pe travay lor la. Nou pe travay lor bann mezir legal, alert lopinion, et cetera. Kan mo pe demann met maryaz a 18 an, setadir, ena de kalite sistem maryaz dan Moris. Ena enn sivil e enn relizie. E si le relizie osi pou pas a 18 an, sa osi zot pe demande, parski le problem, se plito sa ki mo sipoze ki enn ofisie leta sivil, kan enn zanfan 16 an, li kone seki bizin fer. Non, ofet, lalwa dir ou koumsa, kan ou ena 16 an, avek lotorizasion ou bann paran, de de paran, ou kapav marye. Savedir ou kapav marye sivil, osi bien ke reliziezman, ou kapav marye zis reliziezman apartir 16 an. Me nou, nou pe dir ki pena absoliman okenn distinksion maryaz relizie, sivil apartir 18 an. Parski enn zanfan, se enn et imin depi 0 ziska so 18 an. Donk, anything anba 18 an, se enn zanfan. E mo panse lexpoze de Mélanie inn bien kler sur les dangers d'enn maryaz prekos e osi d'enn konkibinaz prekos. E se pou sa bann rezon la ki nou pe demande ki maryaz vinn apartir 18 an. Donk, ena rol bann paran osi. Bien sir. Li inportan ki ena bann rol paran. Bien sir. Parfwa, ena bann zanfan ki ena 15 an, 16 an, le garson ou lafiy vinn dormir a la mezon. Donk, sa osi, ena sa, alor, nou pa kapav etone nou apre ki nou tifi oubien nou garson, li vinn paran. Donk, ena bann rol de paran osi a fer. Nou tou. Exact, nou tou. Bien sir. Li pa enn zafer zis enn group ou enn lot group la, hein. Li nou tou dan Moris. Mo krwar se sa ki inportan pou nou konpran. Se nou pe fer sa pou nou bann zanfan, zot. Se bann zanfan Repiblik ki nou pe proteze. Donk, wi, pou ena mo sir, ena pa pou dakor, pou dakor, nou pa interese tousala, nou. Nou, nou pe anvi armoniz bann zafer, parski enn zanfan, se ninport ki et imin anba 18 an. E li, pwin bar. Nou osi sinp ki sa, alor la. Vous prévoyez une campagne dans la presse ? Parce que là, c'est une conférence de presse. Vous pouvez en sur l'impact, mais après, visuellement, qu'est-ce que vous allez faire ? Une manifestation ? Pou ena bann, nou pou anonse an tan e lie, parski sa nou plin monte dan 4 zour. Donk, let ofisiel ki va parti. Donk, zot pou reste, wi, bann lotorite pou ena enn let ofisiel, me nou isi, nou ena ankor bann travay pou nou fer pou kone kot nou pe ale osi. Donk, nou ena know-how, sa se sir. Nou kone kot nou pe anvi ale, me se an group ki nou pou pran bann desizion.